Rakan mandum, lahan nyang ka lheueh tapeusiab nyoe uroe nyoe ka tapeugleh. Tatot broh-broh nyang na, lheueh nyan tapeusiab sigala sesuatu jih untuk tapula tanaman. Ngon tanaman nyang akan tapula, takalon na padum-padum boh alternatif dan harus taikuti lagée kheun ureuëng tuha, ureuëng meutani ataupun geutanyoe ureuëng meugoe, jaroe bak langai, mata u pasai. Arti jih geutanyoe takeurija di blang dan takalon peue permintaan pasar nyang uroe nyoe nyang teungoh na harga. Jadi, watée tapula, taharapkan beuna keuntungan supaya leubeh berkah. Mungkin demikian, taharap.